Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Pinasaha ma pertikian tunaposo. Laho marede pencarian dana untuk keperluan ni naposo tak. Untuk naposo silakan. Shalom Mamang Inang, teman-teman semuanya. Selamat hari Minggu buat kita. Perkenalkan terlebih dahulu, saya adalah Andri Vandam Tumanggor selaku Ketua Pelaksana dari kunjungan gereja yang nanti akan kami adakan di tanggal 21 sampai tanggal 23 April 2023. Berdirinya kami di sini Amang Inang ingin meminta bantuan dari Amang Inang beserta kakak-kakak kami semuanya, di mana dari kami sendiri Naposo masih kekurangan biaya yang cukup lumayan besar, di mana nanti biayanya akan kami gunakan untuk kunjungan kasih dari kami Naposo Bulong HKBP Cimanggis, dan direncanakan itu ke daerah HKBP Jogja di tanggal 21 sampai tanggal 23. Besar harapan kami Amang Inang atas bantuan dari Amang Inang ini untuk menunjang ketika nanti kami berkunjungan kasih ke HKBP Jogja. Hanya itu yang bisa kami sampaikan. Terima kasih.
Terima kasih kami ucapkan kepada Amang Inang, kakak kami semuanya yang telah menyumbang untuk keberangkatan kami. Tadi Semoga ada 3 pasukan dilimpahkan orang-orang rezeki untuk kasdi, Amang bos. Inang Kita semuanya, dibohongi. sehat selalu buat Mereka kita, ambil semua dan unta-unta semoga kita. apa yang Inang Semua penjaga sumbang yang lain buat juga kami dibunuh, bos. semuanya bisa kami Hanya saya saja yang selamat. dengan baik untuk keberangkatan kami nantinya ke HKBP Jogja di tanggal 21 sampai dengan tanggal 23 April 2023. Mohon doanya terkhusus untuk Amang Indan dan kakak-kakak kami semuanya. Semoga apa yang kami rencanakan nanti berjalan dengan lancar sehingga kami dapat melangsungkan seluruh rangkaian acara dari kunjungan kasih kami ke HKBP Jogja. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Shalom, selamat hari Minggu. Shalom, Horas, selamat hari Minggu ma dihita salum na di hamama nami do inanami dalu mo diakka naposo adorang so tamulai parminggota martangyang nahohom mahita di bagasar hatta martangyang mahita. Amin. Maret de hita siap buket de nomor operasional pelopat saya ada sah rodi ayat dulu.
hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni to di perbadia na tu mapalangit dohot tanoon. Amin. Luluhon maahu alija debata, jala perbadahon badaku dopak bangso no sodaulat roha. Saya palua maahu siad bawa si ulahon si pawoto-oto dohot hajek kelon. Ai hodo debata haroroan ni haguguku. Tongos mahati uromu dohot hati gorammu. Akan manuguahu pataroahu tu dulu ni habadionmu dohot tu ingananmu. Haleluya. Martang yang mahita ali amanami jala debatanami para sirohan na sumurung doho di sude jolma manusia nunga dilehon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami manaon haleau dot siak ni bagi pola mate tersilang asa malua hamis sian gonggoman ni sibolis saya parohai mahami mamikiri panaonon ni anakmu asa maruli hami marhite siani dihasesan ni dosa dohot dihaluaut sian hamatean padua halihon asa dapat hami hanguluan saliling-liling na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak kaholongan ni roham. Amin. Mari dehita. Tatangi homma patik ni debata di minggutan sadarion imana tersurat di patik paupaton dohot lapatanna songonon ma didok disi patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinaono mari ma ulah hamunasa si ulaunmu alayang go ari papituhoni ari pada diana ni jahuba debatam doi dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisini hutani halak pe namangibati hutam ai dinaono mari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut do nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di baheni do ubahenna di pasu-pasu debata jahuba ari paredianan nai jala di parbadiai dia do lapatan ni odo ikut dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tuis rohatta diajar nasian hatani debata ikon badiado hatani debata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tu mangihon dohot mangguruhon songonima patik ni debata di minggu tasadarion atong rak mangidugogo mahita tuadupan ni debata laho mangulahon naho bartu patik nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patik ni
Mari hita. Tato potima dosa tanagudangi tu adopan ni debata maratang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di benua gijang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya sima roham di hami akka na mangarsakut dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami i. Lehon ma tuhami todim na bediai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marhaposya Allaho manggotapon nasa dosa dohot rohapor tibion asa hupasat kami diri nami tuho gabe pelean na mangulu jala na bedia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga taringot tuhajesan yakka dosatta. Satok kiddo ku tadi konho alai papungokku maho muse marhite-hite akka asini roham gudang. Tagad di parpiar ni murukku hutabuni hobohikku satokin maradupokko. Alai marhite-hite dengan basa saling liling na asyakku ho. Ninna jahuba si paluaho. Hasanga pema di debatana di gijang. Amin. Mare dehita. Sa
di minggutta di bagasa sadarion imana tersurat di buku Ulaun Apostel bidu onom mamuka sian ayat sada saha rodi ayat pitu marsikat soring mahita majaha alai dia ka ari i lamma nabbama torobni sesayani jala marmungu mahalak gori dopak halak hebir ala tertading akaparopuan nama balu sian nasida di pangurupion ari-ari oppe ali akadongan diori hamuma siat tonga-tongamuna pitu halak nadenggan baritana akan nagok todi jala patas marroha si pabakati ta tu ulauni jadi lomoma rohani nasahuriyai dihatai dipilih ma Stefanus sada halak nagok haporseaon dohot todi porbadia dungi si Filipus si Prokorus si Nikanor si Timon dohot si Parmenas akub nii si Nikolaus sada parguru sian Antioquia rak mahita dia pitu jadi lam rarat mahatani debata gadda situtu ma torop di akka sesiani di Jerusalem akka malimpe torop do mangoloi porsia songoni mahatani debata di bakasat turpuk epistel mingguon martua do natumangion hatani debata jala naupiopsa amin. Mare dehita tidak koma haporsiaw tay songon nahinan tidak koni dongata sa haporsiaw di sadok portibion rak mahita madok ahu porsea di debata jahuba ido ama pargugu na suatu dusan na tumapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi asyaton di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tuban watoru dung ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata jahuba
amanai pargugu na suatu dosani disima ibana pai mamulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho namate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia doho dihasesani dosa doho dihatai namadok mulak mangulu sugut daging halak nang mate doho dihangoluan na sora suda. Amin. Tabigima ede puji-pujian na sinuarahon ni kor inahanna laus diuduti man nomuse tu ina Debora.
Tapi gima titing doho akan masa di minggu ta sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna tapai hutihut matiting namar ragam di Minggu 26 Maret 2020 napar jolo goarni minggu ta sadarion ima minggu judika lapatanna luluhon ahu ale Jehoba topik minggu ulahon dohot hati goran napa duahon kelompok kortu minggu tanggal 2 April 2020 di minggu pitu 30 ama Huria ama Salom ina Kamis di pukul 10 ina Esther ama Jeriko remaja di pukul 10.05 ina Hanna ina Deborah dohot NHKBP. Kelompok kor di hari Selasa 4 April 2020 manang pertangyangan pasien naparjolo tohomai pukul 20 namang isi kor ina Kamis ina Esther ama Huria ama Salom. Kelompok kor di hari Rabu tanggal 5 April 2020 manang minggu pertangyangan pasien napa duahon maringanat di huriat tahun di pukul 20 ima ina Hanna ina Deborah ama Jeriko doho remaja naposo. Kelompok kor di hari Jumat tanggal 7 April 2020 namang isi kor di pukul 7 ina Hanna ina Deborah ama Jeriko remaja dohot naposo. Di pukul 10 ina Kamis ina Esther ama Huria dohot ama Salom. Napatuluhon pertangyangan sektor di hari Selasa 20 Maret 2020 di sektor Nasaret di Bagasni keluarga R Pasaribu inang boru Pak Pahan maringanan di Gang Sawo. Di sektor Judea di keluarga Amang Teto Gatorop inang Borsi Bolon alamat Nasida di Jalan Apel Ualu. Di sektor Bethlehem di Bagasnik Amang keluarga D Tapu Bolon inang Boru Huta Barat maringanat di Jati Jajar Sada RT 2 RW 4 nomor pitu. Di sektor Efesus di Bagasni keluarga E Sianipar inang Boru Marpaung alamat Nasida Jalan Kapitan Raya nomor 4 RT 4 RW 10. Di sektor Galatia di Bagasni keluarga Nonya Silitonga Boru Nainggolan alamat Nasida Jalan Dongkal 2. Di sektor Filipi di BPH sektor maringanan di Aula Gereja HKBP Cimanggis. Di hari Rabu tanggal 20 Maret 2020 di sektor Sion di Bagasni keluarga Amang Os Simamora inang Borsi Tanggang alamat Nasida Gang Moran. Di sektor Betania di keluarga Amang R Butar-Butar inang Boru Manulang alamat Nasida Jati Jajar 2. Di sektor Roma di Bagasni keluarga Amang L Togatorop inang Boru Siregar alamat Nasida Jalan Pekapuran nomor Sia RT 5 RW 5 Suka Maju Baru. Di sektor Korintus Mas Sohot di sektor Kolose di Bagasni keluarga Amang Natal Manurung alamat Nasida di Gang Masjid. Di sektor Kanaan di Bagasni keluarga Amang Situa MH Silaban inang Boru Silitonga alamat Nasida Perumahan Sukatani. Napapaton amplop pembangunan di hari Minggu tanggal 2 April 2020 Papungu Peliat Tujolo Dohida ima pasahat amplop pembangunan dohot pelean napa duahon.
Napalimahon ibadah minggu pukul 7.30 WIB. Ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 2 April 2020 nanengro kita memakai bahasa Indonesia. Napaunopon rapat pembentukan panitia pesta gotilo doho tahun profesionalisme dalam penatalayanan. Di hari Senin 27 Maret 2020 nanengro di Patu Pahuriata do rapat pembentukan panitia pesta gotilon do tahun profesionalisme dalam penatalayanan. Pinangido matu sude sektor asa mengutus 5 halak ruas ya sektor tabe masuk pukul 10 siang menang pukul 7 borngin maringanan di gedung sekolah minggu ni Huriaton. Nabapituhon bakti paskah. Disakapi Huriata do lau Patu Pahon bakti paskah ima bantuan sosial turuas ni Huria. Sialani i radedo Huriata majalo akka sumbangan dana manang sembako. Tapasahat matu Huria marhite situa sektorta paling lambat di bulan April. Napawaluhon penggalangan dana tunaposo. Di hari Minggu sadario Patu Pahon ni naposo bulung ni Huriata do penggalangan dana dalam manggohi anggaran kunjungan gereja di Nasida. Ima marhite ede puji-pujian manangkor adorang so mulai kebaktian di pukul 7.30 di pukul 10 dohot pukul 10.05 las marohata manupahi aka ianak kotai. Napasiahon paskah anak sekolah minggu. Di hari Sabtu 15 April 2020 nanengro Patu Pahon ni Huriata do perayaan anak sekolah minggu mulai pukul 10 tolu sahatu pukul 10 onom maringanan di garejata. Napa 10-hon jadwal pasien dohot paskah. Naparjolo tanggal 4 April 2020 pertangyangan pasien Naparjolo pukul 20 WIB menang pukul 8 borngen. Di tanggal 5 April 2020 pertangyangan pasien Napaduahon pukul 20 menang pukul 8 borngen. Tanggal 7 April 2020 Jumat Agung dohot ulaon Nabadia di sesi Naparjolo pukul 7 manang pukul 7 pagi. Di sesi Paduahon pukul 10. Napapaton 7 April 2020 ulaon nahohom manang detik-detik kematian Yesus partikian pukul 14 manang pukul 2 siang. Napalimahon sia April 2020 pertangyangan buha-buha ijuk pukul 5 manogot. Napaunopon sia April 2020 ibadah Paskah Naparjolo sesi Naparjolo pukul 7.30 Napaduahon pukul 10 doho sesi patuluhon pukul 10.05. Napapituhon 10 April 2020 ibadah Paskah Napaduahon masuk di pukul 20 manang 8 borngen. Napawaluhon 15 April 2020 Paskah anak sekolah minggu pukul 10 tolu manang pukul 1 siang. Pasapulu sadahon pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mau lihat tema di pasahat Huriata tusude ruas naung pasahat ton pilihan bulanan na dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Maret 2020 tuakan aso pasahat ton dope taingot ma amang dohot hamu inang makarikoton pasahat tosa ganup bulan tu Huria marhite parhalado sektor tabe. Pasal 22 hon torop ni ruas nama dohot di permingguan na di tanggal 10 sia Maret 2020 tolu godang na 700 walu halak. 10 tolu ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 37 halak, ulang tahun pernikahan 12 kepala keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan Madi Hamusa Luhutna
na martiki di periode tanggal 20 sahat tu 26 Maret 2020 hatani debata na pasikopolas ni rohamuna tersurat di pesalmen biddu 20 ayat 6 tongot tahe dengan bahasa dohot asini roha mangihuti hutahu saleleng ahu mangolu jaladung mulak ahu masuhak kumabagas ni Jehovah saleleng lelengna napasapulopaton pelian iuran diakoni sosial torop napasahaton pelian iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon godang na onom kepala keluarga 2.250.000 pasapulonopon tok ripe tu pembangunan torop napasahaton tok ripe tu pembangunan di bagasan mingguon 10 sada kepala keluarga godang na 1.650.000 torop napasahaton iuran diakoni sosial tuhuria di bagasan mingguon 8 kepala keluarga godang na 1.425.000 pasapul pituhon parhepengon ni huria tuhuria 12.621.325 rupiah tu pembangunan 4.708.625 rupiah sentralisasi manang tu pusat godang na 7.170.050 rupiah jumlah 25.300.000 rupiah molotung adong pelian nasotar surat manang saladada si akka peliani asa dihubungi matu parhalado radido hamilau padenggatosa songoni matiting nama sadoho si pamasao di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhat tama peliani bain sangap di guarna Tapi gima ede puji-pujian nasino arahoni kor ina Esther.
Maredde hita uhut papungupelean sadaa dohot sadabi. Tuhanku,
Dame ni debatana sumurung sian saluh naroha imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus to hatai. Amin. Oras ma dihita saluhut na. Dihita napungu di bagasan ima di minggu sedarion, ima di minggu judika. Hatan itu hatta nagabi ujahan si pausorusoron di bagasan ngulutta. Ima sian surat ni panurirang Hesekiel bidu 45 hujahma sian ayat sia rodi ayat 10 pitu. Songono madu di sini. Songonon do hatani Tuhan Jahuba. Tungna terbang do hamu ali aka idu ni Israel. Paholak kamu ma pangarupaon dohot hamagoan. Jala ulahon hamu ma uhum dot hatigoran. Pasohot hamu ma manosak muna pangojar-ojar bangsoku sian partalianna ninna Tuhan Jahuba. Ikon masa di hamu timbangan nasi tong do apang nasi tong dohot poting nasi tong. Yang go apang do poting ikon dos tutuhu tulukna asa sapar sapulu ni sada tuhuan do sada poting. Jala sapar sapulu tuhuan do sada apang ikon tuhuan do panuluhanna. Ale anggus sada mas iko 20 ringgit do 20 mas do 25 mas do 15 mas ikon sada tail di hamu. Odo pilihan tatingan si gugua munai. Saparonom ni sada apang sian sada tuhuan dahanom. Jala saparonom ni sada apang sian sada tuhuan eme. Ia aturan ni miyak ikom marpoting do buanonna sada poting pas 10 sian sada pikul. Asa 10 poting gabe sada tuhuan. Ay 10 poting do tongon sada tuhuan. Jala sada anak ni biru-biru sian 200 biru-biru sian tano ni Israel natakas di aik bain pilihan si panganon. Pilihan si tutungon do pilihan hamoliateon bain pardengganan di nasida ni na Tuhan Jahuba. Ikon sandok bangso ni tanoi margugu tu pilihan tatingani di induk ni Israel. Ikon redo tani idukido atong aka pilihan si tutungon, pilihan si panganon, do pilihan si inumon ni aka ari raya. Dia ka polta ni bulan, dia ka ari sabat pe rodi sadok ari raya bulun di pinopar ni Israel. Ikon ibana patupahon pilihan perdosaon, pilihan si panganon, pilihan si tutungon, dohon aka pilihan hamuliation bain pardingganan di pinopar ni Israel. Imasa nak dihita salukna na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo tapamanat di trupuk na hujahan na kiningan adong do sada aturan na niaturhon ni Tuhatta mulai sian pada narubi ima taringot ahado nanaing si patu paon di tonga-tonga ni ngolu ni bangso Israel ujui ima taringot nagabi sada tanggung jawab di tonga-tonga ni ngolu parsaworan ni halak na porsea hati hayade. Jadi molo tajaha tabigi nakiningan taringot songon aka suhat-suhat atau ukuran atau aturan ahado si pasahaton ni ganuk ruas na adong di Israel maradopon ima taringotu ngolu na marsaur isarani di parbangsoon manang di negara ale do nang dia turhon di si songo dia ma na patut si pasahaton di tonga-tonga ni joro di tu hatta
manang di bagasan Tuhan ya te. Jadi memang nunga diatur hokiat du ya te di bagasan ini. Dang na asal tubuh di siate. Alena pasti di son perjolo molotung di patupa jala di paret tahun di bata marhite panurang Hesekiel di son. Sasitong nadang apalan apa boraton aka nguluni bangsui ya teh. Ale asa diatur sedemikian rupa asa taratur doi jala ido tadani aka ngoluni halak na porsea na takas manada ima di bagasan aka basa-basa di tonga-tonga ni ngoluni bangsoi di ngoluna siganupari. Jala memang dipaingot de batado tu panurirang Yehesekiel asa tikos doi di parpeakon manang di apehon di tonga-tonga ni aka ulaon nate isaran ini hita di huriaon saya tamain do aka dia managabit tanggung jawab manang aka pilihan nanaing si pasahatota ima dinalaho mengurupi manang dinalaho manupahi di aka ulaon na adong di tonga-tonga ni nguluni hita lumobi di pakubasion ni huria na odo na di patorang di bagasan ayaton anay sebetulnya na ubagas siani neng patakason ni debata tu nguluni bangsoi parjulu sahali memang di ngoluni halak na prosia ikon adong do sada tanggung jawab ate tanggung jawab dak tanggung jawab songon holang isarana hita manggar listrik manggar aik manang dinalo mambaen manggar aka pajak manggar aka sibarota umpatu yanak kota parsikolan akalana asing ate sude do tapatupa alen lapatan nai di sude aka tanggung jawab nata pasahati sada do nagabe ikon sada motivasi pangojari ngoluta pabua sude nai ala takas na siad debatado nata jalo di tonga-tonga ni parngoluat tayati dang ala ni gugutta nah ala nido di bagasan tanggung jawabi songon halak nama jalo akasi basa-basa siat Tuhani di ngoluta napa du ya teh tapasahat dui do tujuan sasitong dan gabi mangorui akana adung dihita sering do di tonga-tonga ni ngoluta saya adung marpikir bah nabu ado tahe mau lepina tu pada isaran majo akana ikosi pasahaton di tonga-tonga ni huria manang di tonga-tonga di pakubasu ni huria tahun gabi do hono matama baburat tu doa teh buana mata he gabi mau rumah na adung di ibaya teh sering do bui adung berpikir hita songonia teh mau nunga hita pasahaton akasi pasahaton ta alai on na di dok Tuhani ai di boto Tuhani do ahana naing pasahaton na tu hita jalan naing takas do hita manada ahado nagaing gabi peliat taido tu ado pani debata on na paling penting jala ido sedang nguluni hita halak na porsi ti. Mulu saya tadok majo dohongon, bah hidup ini adalah harus saling memperhatikan, saling peduli, saling mengasihi, saling menolong. Apa dasarnya kita melakukan itu? Karena kita tahu di dalam kehidupan kita ini karena kita merasa dan percaya bahwa kita selalu ditolong oleh Tuhan. Kalau orang yang tidak merasakan bahwa dirinya selalu ditolong oleh Tuhan atau diberkati oleh Tuhan dalam kehidupannya atau pekerjaannya, itulah yang disebut orang yang mengandalkan kekuatan. Dan itu biasanya dia mengatakan karena kehebatannya dia dapat melakukan kehidupannya. Di sadatiki bodo ita madabu di siate. Odo na diatur hode batado dan holan asal di bain niate. Hidup itu adalah hidup yang penuh tanggung jawab kepada Tuhan. Bukan tanggung jawab kepada diri sendiri saja atau tanggung jawab kepada orang lain.
Ali dibalik naik ikon nadong do sada pos di rohate. Odo nada nagabe urat nama saya takas di ngulita songon halak Kristen hati. Segala sesuatu yang kita berikan, apa yang kita lakukan, baik itu secara materi, baik itu secara tenaga pikiran, kita harus satu motivasi di dalamnya, karena aku ingin melayani Tuhan, karena aku ingin mengucapkan syukur atas berkat dan segala sesuatu yang Tuhan berikan dalam hidup saya. Anggoiti kosmate kita, karena kita merasakan kehidupan kita ini bukanlah karena kekuatan kita. Sampai di tikionate bohita sonang ate ngoluta ikut tarajumi ate ala ni basa-basa ni Tuhani ate bohita pungu di sonate bohido tagohi sude di ngolut taonate ati pe memang gudang do si patah hita marukil lo paroon songo dia ma taringot tusi ate alisa ada pemikiran di kita pos ni rohado. Selama kita melakukan itu oleh karena kita mau melayani Tuhan dan kita mau membesarkan nama Tuhan dalam kehidupan kita, Tuhan itu tidak akan tinggal diam untuk melakukan sesuatu yang terbaik untuk hidup kita. Jadi unang gabi kadang-kadang madabu jol baik gabi maretong-etong mati malosongonon hubain amat teh anon dia malu hubain do songonon bes tersedia mah tinggal dia wah nama itai ternyata songon nau jami tahun dia kapiga-piga minggu nasal buate krisis itu tetap ada pasti ada dan tidak ada kemampuan manusia, kepandaian manusia sehebat apapun di sepanjang zaman dapat merubah segala sesuatu yang ada, yaitu disebut pergumulan hidup. Tidak ada. Soalnya di doa teh Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tapi Tuhan berjanji dia akan menyertai. Tuhan tidak pernah janji jalan selalu rata, tapi dia berjanji akan menyertai. Molo odu dasuri bagasan ngoluta terjadi mahita pos nirohana manguluon nanti. Pos marohamu nanti di nguluot tahun. Ana didok nakiningan. Saya gudang do nakiningan teh. Tadi ngok na di pabuan nakiningan. Apalagi yang di dok akah hamuliatir nanti pilihan si tutungon, pilihan si panganon, pilihan si numon. Baru di dok naking gudang do pilihan di dok akah ragam-ragam nakiningan niate. Naiko si pasan di hari raya dia ka ragam dia ka persauran gudang dia teh anak umar pada ate nak pelagi betegang kita di sia teh. Satu yang hendak kita lakukan terhadap Tuhan, lakukan yang terbaik, berikanlah yang terbaik. Kalau udah donang ikut pasatong mulu sebel gaun terlampau harus mungkin rahi tadi. Kalau didok nakinan, molo kita tanggung jawab tuhuri ya teh, manang tutuhani ya teh, nak songoni ya teh. Angwang badok, na terbaiki mak pasatamu ya teh. Yang terbaik itu kita sumbangkan, kita berikan kepada Tuhan. Jadi molo saya tak husor ate di edet teh molo tak tutup nakiningan di edet nomor 3 teh 204 ayat 2 ya teh nasa nani lehon mi gogo arta nang ho sape sude hupilihon hule untuk jaladang usatoku siani ate. Luar biasa ya teh. Molo tai dehoni tabagas disi memang artinya seluruh hidup kita ini harus kita persembahkan untuk Tuhan. Bukan berarti mempersembahkan hidup kita keseluruhan kepada Tuhan berarti kita tidak memiliki apa-apa. Tetapi Tuhan itu lebih bijaksana, lebih tahu apa yang terbaik untuk kita. Sebab Dia berjanji, barang siapa orang yang hidup di dalam aku, maka aku akan memberikan kepada itu berkat dan kelimpahan. Dakolan lapatan naholan mangan minum di Tuhan itu kita. Pos rohat tayate amanginang di ngulut tahun. Jangan terlampau takut kita, jangan khawatir. Kalau Tuhan Yesus mengatakan
Janganlah khawatir akan hidupmu. Apa yang hendak engkau makan, apa yang hendak engkau minum, apa yang hendak engkau pakai. Lihatlah burung di tengah-tengah di langit ate. Naso menebur, jalan naso manggotil ale buah di sarihon debata lamuhamu jolmaninna. Ini unang adu pitor praduga do hita te kadang-kadang ngulu di pakai simbolis pikiran tau terpraduga do. Nah ibarat do Tuhan ya te saya gudang mai. Saruba sama kita kadang-kadang nah ibarat do huria untuk ate. Macam main songoni. Ale mulut terejum ya tahe, tahe etong-etong. Berkat naro tu hita, hahi pasong, hagogoon, sonang ni roha, dan apalah ta dopi aka gempa. Do akaragam na asi boy tahu lahon sude ulotai aperita marningok musay ya nakotai sude boy tagohi adong na boy hasia gogo ibana karijo do lana asi ada tapa jujur hita te aka basa-basa do pasu-pasu ni Tuhania te boy ta sonang songonon nate penampilat tape boy tetes umpamana dan apalagi bisi cahan aka halakate tetap do penampilan na modern songon halak perkota te kan tarida rupai dak pala tarida marsalaon te tarida tong bagak-bagak nang akabadat kia te contohna listipi pe takas-takas do umpamana kan ay dak si hamuate honot ta duia te baik udang jol mana subuh songonia te. Mari kita hitung berkat Tuhan. Aduh edena ya kan? Hitung berkat satu-satunya. Itu adong di. Dan imak. Mari itu nadang. Pasti kau kagum akan kasihnya. Orang yang mengagumi kasih Tuhan dalam hidupnya, dia tidak pernah mempersoalkan apa yang dia berikan kepada Tuhan. Amin. Karena dia tahu Tuhan selalu memberikan yang kagum dalam hidup kita. Ingat, alanido di bagasan trupukon molo nadido di patorang nakiningan ragam doi kosi pasahaton dan agabi buba nih dan agabi jala Tuhan ini pedak pola dak kaya ulu imana dan na pautako kita te dak kaya Tuhan ini pautako kita suatu ngadong akhirnya maruta ngau tu Tuhan ini daw ate suatu ngadong rohata di pautako Tuhan ini dua ini daw Tuhan sudah membayar lunas semua apa yang Tuhan berikan kepada kita. Hanya Allah ingin menginginkan dalam hidup kita bagaimana kita rasa mengucapkan syukur kepada Tuhan di segala berkat yang Tuhan berikan di dalam kehidupan kita. Itulah yang paling penting. Masih tertarik nakin denia te, apalagi nakin di NDSteria te, ya kan? Lakukanlah itu katakan keadilan seperti air, seperti gelombang yang bergulung-gulung katanya kan. Lakukanlah kebenaran seperti apa tadi sungai yang mengalir. Nakolan saya di bagi hamuate lembaga ni intonasi nai isi nai do berengot tanaga bijami tena mangulu di bagasan ngulu tahun mati. Itu mari kita mengenal berkat Tuhan itu, maka kita akan kagum apa yang Tuhan berikan dalam hidup kita. Kita harus percaya itu. Jadi di sodo hatan itu tadi dok ngulu nih halak naporsia tahu mengucapkan terima kasih dan tahu dia memberikan yang terbaik untuk Tuhan. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Martang yang mahita.
mau lihat tema Tuhan, diajari hodo hamili Tuhan, marhite hatam membaina dinggan ala perdinggan basa dohwani Tuhan dirajumi hami di tonga-tonga ni perdalanan ngulu nami ali Tuhan dibata asi maroham saya toktong ma leono mutu hami todi na marsi hohot marpos ni roha padau sian holso biar ni roha alai leo matu hami gugu di nalau marsi hohot kami membaina dinggan di tonga-tonga ni huriam di tonga-tonga ni persaoran marado pundongan nami jolma marado pun di tonga-tonga ni keluarga manang di dia pe Tuhan aina basa doh wali Tuhan toktong manari hok kami di Tuhan pasu-pasu ma kami saluhutna sasongoni buanon nami di sudi pakubasion nanaing mardalan di tonga-tonga ni huriam mamarhite dinalaho mandapot tonali Tuhan imalumubi aka ulaon pasion nanaing si pahusur-husuron nami di panaomu ali Tuhan laho makokop pami leo maroha pikiran nami ali Tuhan huradi hami lau pahyutihu toni seluhut di pertanyaan pasion doho dinalaho sahat namate ho di hau pinar silang di Jumat Agung do sahat tubuh hahihioni Tuhan di bata asimaroham saya homatok to mengukap rohanami di nalaho masih rupa kami ali Tuhan dia kadongan nami nahurangan marhite ulaun bakti paska nanaing ulaun ni huriam di bagasan bulan opaton sasongoni disakap ni anak koni huriam naposo bulung di nalopatu pahon maparsaoran penjematan tu Huria HKBP Resort Yogyakarta saya juluani masudina ya Tuhan jala asa gabi sibuan barita naulina denggan di penjematan nasida tu Huriam di HKBP Yogyakarta di bagasan aka minggu-minggu naroon asi maroham langsung aka pakubasion merayon aka pasca kanak sekolah minggu do lana asing Tuhan sai pasikop ma gabi tau ma dinalaho patuguhon hapor sehaon diganup yanakon nang hami tua dupanmu Tuhan dibata dia karuas ni huriam nama kalason di hari ulang tahun kelahiran do pernikahan saya homatok tong Tuhan nama ngalen hahi pasom sadani roha papos maroha nasida toktong ali Tuhan dinalaho mangula-ulan nasida di bagasan pangurupiomu di ngulu nasida dia karuas ni huriam napasahaton aka pilihan-pilihan na Tuhan baik di parmingguon baik nang di tonga-tonga di pertanyaan sektor diakoni dohot bulanan dohot songoni anang doktori pe pembangunan dohot hamuliateon na Tuhan saya pasu-pasu masaluhut na lehon aka pasu-pasu gudang dihahi pason tulus jala sahat na pinangido ni roha hobartu asini roham nang hamina pungut Tuhan saya homatok tongal itu mangalon hami haki pason padau sian aka sait parmaran lumubi jelo mangula ke ulon nami siganupari pa borhat mahami ali Tuhan sian bagas joromon sadarion dino mangula ulon nami ali Tuhan manang ahape tahu mai gabi hasangapon di guarmu di bagasan Yesus Kristus martangiang hami tuho amin tapuji matuhata sia nomor 425 los isomata pasahat pilihat tanah paduahon Bye.
mapilian na tapasahat di bagasan tikion martang yang wakita. Ali di bata amanami di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silen lehon nading gendot nasa uli basa na maliutus. Pasatami masian ni lehon mitu hami pilihan nami tuhong. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho parhasya kami pilihanon pati bulhon harajaun mu di tengah-tengah ni huriam doho di porti bion. Buhay marohanami mar hiti-hiti todim. Asal mutadahami godang isiran dohon mitu hami. Asal lam girgir hami mandok muliate itu ho mar hiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami dan di benua gijang saya pinarbadia magoarmu saya Roma harajaunmu saya saut malomone roham di benua tongaun songo na di benua gijang lehom matuhami sadari on hangulua siapari se sama dosa nami song panesa nami di dosa ni donga nomor dosa tuhami unak kami tuhyun tu pangunjunan balua mahami sian pangagung ai ho bagasan dame jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho di sodakot Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohanami daho di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim amin. Dapat ibuhi ba? Sai ihuto no Jesu. Sai iutono ku Jesus saleleng-leleng nai nang godang apor suhon sai bengit tau madaon sai iutono ku Jesus saleleng-leleng nai Sai iutono ku Jesus saleleng-leleng nai nang godang apor suhon sai bengit
saleleng-leleng nai. Utonoku Yesus, sai